Ta sp'ejel balumile stsob sbaik jujun xemana ti bu chich'ik ta muk' Dios ti salonetik sventa tsobonbail sbie. Mi xana' k'usi tspasik te li' ta salonetik sventa tsobonbail yu'un stestigotak Jehovae? Ja' te chchanik li Bibliae xchi'uk te chalik mantaletik jujun xemana. K'alal li'ay ta sba velta ta jun tsobajele, solel li muyubaj yu'un toj lek yo'ntonik, mu'yuk bu xkiloj jech taje. Li kristianoetik te toj lek chk'anvanik, lek stalelalik xchi'uk oy ta yo'ntonik li yantike. Buch'uuk xu' x-ochik li' ta tsobajele, mu'yuk tojbil chij-och xchi'uk mu'yuk chich' stsobel tak'in. Ta jtaotkutik ta ik'el xchi'uk avuts' avalal, yojmoj xachanik batel. Li tsobajeletike chlik xchi'uk chlaj ta jun k'ejoj xchi'uk ta jun oración. Ch-ech' jun tsobajel ta sábado o ta domingo ti te ch-ech' jun mantal lok'em ta Biblia sventa skotol kristianoetik ti chjalij 30 minutoe. Mi laj li mantale, chich' jak'el xchi'uk chich' tak'el, ja' chich' tunesel li revista Li jk'el osil ta toyole, xu' xa slo'il li buch'u tsk'ane. Jun k'ak'al ta xemanae ta jchankutik li Bibliae xchi'uk chjich'kutik chapanel yo' jna'kutik k'uxi ta jk'oponkutik li kristianoetike. Skotol kristianoetik ik'bilik li ta tsobajel taje, yu'un ik'bilik xtok li buch'utik ma'uk stestigotak Jehovae. Mu'yuk junukal salón sventa tsobonbail xu' xabat xchi'uk ko'ol li mantaletik te. Chich' ak'el chanubtasel ta Biblia, chavojtikin kristianoetik ti tspatik o'ntonale xchi'uk xu' xamuyub ta Dios li ta tsobajeletik tspasike. Sventa xana' bu ch-ech' junuk tsobajele, sa'o ta jpaginakutik ti bu chal Jk'oplalkutik xie.